Hiya bawb, Elin sy'n yma. Croeso nôl i fideo rhif 3 o'r gyfres yma lle dwi yn cydweithio gyda menter gorllewin Sir Gar i ddod â cyfres o fideos dawns i chi. So, clatwn ni bant gyda fideo rhif 3. Routine hip-hop ysdyn ni wythnos yma eto. Ewn ni nôl i'r top i ddysgu'r steps step by step fel bod pawb yn dal ar routine, a wedyn ewn ni drwyddi o'r top cwbl o weithiau gyda'r cerddoriaeth. So, o'r top, ni'n mynd 1, 2. So ni'n mynd i'r dde, so mae'r cwrs dde yn dod allan, a wedyn y goes chwith, yr un peth da'r breichau, ni'n mynd dde, chwith. So, unwaith to, dwrn gyda'r dwylo, 1, 2. Mae popeth yn rili clir gyda'r symudiadau yn y rwtîn yma, so cadwch 1, 2. Cadwch y pŵer a'r sas yna. So, unwaith eto, 5, 6, 7, 8, 1, 2. A wedyn ni'n dod nôl mewn, ni'n camu nôl gyda'r dde, a mae'r braich dde yn dod nôl i mewn, so ni'n mynd 3, 4. So ni wedi mynd 1, 2, 3, 4. Unwaith to barod, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Da iawn, so nawr ni'n mynd i'r dde, ni'n neud bach o ripple gyda'r corff. So ni'n arwain gyda'r pen, ni'n camu mas ar y dde, ni'n mynd 5, 6, a ni'n neud clics. So unwaith to, ripple yn arwain gyda'r pen, a'r coes dde yn camu allan. So ni'n mynd 5 a 6, so mae'r chwith yn dod i ymuno. A'r un peth ar y chwith, ni'n mynd 7 ag 8. So unwaith to o'r top o fan hyn. Barod? 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ar ôl hyn, ni'n neud 4 walk, neu 4 cam o'n blaenau ni. So ni'n camu ar y dde, ni'n mynd 1, 2, 3 at ein gilydd. Unwaith to, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 at ein gilydd. So ni at ein gilydd eto mewn paralel. So ni'n camu mas ar y dde, a mae breichau ni, neu'n dwylo ni yn dod lawr fel point. So ni wedi mynd 1, 2, 3 at ein gilydd, ni'n mynd 5, 6. So ni to. Barod ar y dde. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 at ein gilydd. 5, 6. A wedyn ni'n neud ripple y corff. So dal ni'n cadw dwrnau yn ein dwylo ni, a ni'n mynd 7, 8. So ni'n pwmpo fan hyn, a ni'n dod o'r breichau yn ôl. So ni yn paralel wedi splito ar y trad. Ar ôl i ni camu allan, ni wedi mynd 1, 2, 3 at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. Mae hwnna eto yn rili glir. So teimlwch y beat a'r arddull hip-hop sydd i'r rwtîn yma. So, unwaith to o'r top. So ni'n mynd 1, 2. Barod? 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, ripple. 6, 7, 8. Camu 1, 2, 3 at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. Da iawn. So, ni wedi mynd 7, 8. Ni'n camu. Ni'n neud step, turn, step ar y dde. So ni'n mynd ar y goes dde, ni'n mynd step, ni'n troi, mae'r chwith yn ymuno, step. So, yn gloi, ni wedi mynd 7, 8, 1, 2, 3. So, ni'n cwrdd nôl at ein gilydd, a wedyn mae dyn ni, so mae'r coes chwith yn dod i fyny yn gynta, a ni'n neud pump. So, just to, ni wedi mynd 7, 8, ni'n mynd 1, 2, 3 a pump. A ni'n peth i'r chwith, ni'n camu mas ar y chwith, 5, 6, 7 ar
pwmp o'r chwith. 1, 2, 3, pwmp o'r dde. Da iawn. O'r top, hyd at fyna. Barod. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd. 1, 2, 3, at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, a pwmp. 5, 6, 7, pwmp. So ni wedi cyrraedd fan hyn. So ni wedi gwneud y pwmp ar chos lle, a mae dod i lawr. Nesa, ni'n gwneud flick ball change. So ni'n mynd, gwtioch ar y dde, flick, nôl i mewn, ac allan ar y chwith. So fel hyn, flick ball change, flick ball change. So eto, flick ball change, yn cadw dyrnau yn dwylo ni, a'r dde yn dod i fyny yn gyntaf, a wedyn i'r chwith, flick ball change. A wedyn i gorffen, mi ddechrau bod y glaw. So eto, flick ball change, barod, 5, 6, 7, 8. Flick ball change, flick ball change. A ni bron y gorffen, a ni'n mynd 5, 6. So ni'n dod ar brech a ni reit lan, yn syth, cadw dyrnau yn dwylo ni. A mae'r dde yn sgwp mewn yn araf. So, ni fan hyn, a ni'n mynd 5, 6. So, ni'n mynd paralel, sy'n tradu at ein gilydd. A ni'n mynd 7. So, ni'n croesi yn brech ni a'r pen i lawr, ac ar 8, ni'n flico'r pen lan. A dyna ni, so ni wedi dysgu'r choreography, so ewn ni o'r top yn ar a bach, a wedyn ychwanegu ni'r cerddoriaeth. So, ni'n cychwyn 1, 2. Oedden ni'n barod. So, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, ripple. 6, 7, 8. Cerdded 1, 2, 3, at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. I'r dde. 1, 2, 3, pump. 5, 6, 7, pump, flick ball change. 1, 2, 3, a 4, 5, 6, 7, 8. A dyna ni, so fi'n gobeithio eich bod chi gyd wedi dod i ben a dysgu'r routine. Pidwch becso os chi heb, ewch nôl i ddechrau'r fideo a dysgwch to. So diolch am treulio sesiwn fach arall gyda fi. Dwi'n gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn saff adre. So diolch eto a ni weld chi am sesiwn rhif 5.